Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, secara khusus guru peten kaula sareng guru pada ajunan, sekesempatan malam mangken sami-sami hadir eka di tempat ben seteja para habaib, secara khusus ajunan semulja hadratal habib Habib Ahmad, si sangat abdi amul jaaki, sangat abdi ngagungaki. Ajunan semulja hadratal habib Habib Umar juga sangat abdi amul jaaki. Tak kalep ajunan semulja Hadratul Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Syaifuddin, sedari Pangereman Batu Marmer Pamekasan. Alhamdulillah kesempatan malam mangken beliau sudah hadir di tengah-tengah kita, juga sangat abdina amul jaaki, sangat abdina ngagungaki. Tak kalep ajunan semulja Kyai Haji Abdul Syafi, ajunan semulja Kyai Amir, ajunan semulja Kyai Abbas, ajunan semulja Kyai Syafi, ajunan semulja Kiai Rasmin, ajunan semulja Kiai Munir, ajunan semulja Kiai Sayati, bentak kalib ajunan semulja Kiai Mubassir, bendak seteja para guru, seteja para alim ulama seampun hadir. Nyuun sapora tak bisa nyebut asma ajunan satu persatu karena beten kaula tak uning da asmaipun. Tapi meskipun beten kaula tak nyebut, sedikit pun tak mengurangi rasa ta'zim dan hormat abdina da ajunan seampun rabu eka di tempat. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para sepuh bini sepuh, secara khusus pemangku tisah setempat beserta jajaran-jajaran ipon, terjugan tak ketinggalan sahibud da'wa wa sahibul manzil iki kadinto Bapak Marhatop atau Bapak Umar Khattab sekeluarga sekadima kesempatan malam mangken alaksanaki haul almarhum Marhawi bin Marsikan, terjugan panitia penyelenggara Kika Dinto Kiai Abdul Rauf, benda seteja hadirin hadirat saya muljaki Allah. Alhamdulillah kaula sareng ajunan malam mangken sareng Allah subhanahu wa ta'ala takdir along polong akilengki manabi tabuna ke mubashir kelak dalam rangka ngaji sekak dimaca epon bahwa ilmu kak dintoh ngaji nak kaula panjenengan nilai lebih tinggi dari ibadah selain. Artinya katipun apa? Kaula ben panjenengan malam mangken hadir dekat di tempat aslina sama sekali benih keng nunjuaki kaula ben sampian pelak punten, benih keng sampian sehadir nikah hebat, benih keng sampian sehadir nikah epele bi Allah epeteti orang selamat. Amin deh. Mun benih keng bi Allah epele epeteti orang selamat cek senyaman mangken tedung deh. Mungkin apa ngki? Ojen gelak saare. Tapi alhamdulillah panjenengan pakun nyempatake hadir dekat di tempat manterabu na ben lengkina panjenengan pada ben panapa seampuni sampayaki sareng Gusti Kanjeng Nabi al majlisus shalih yukaffiru 'anil mu'min alfai alfi majalisin min majalisis su. Lengki ngaji sekalian mangken 2 juta tempat seelakoni tusah epa kemet kalaban ngaji sekalian. Allahumma
Napa boleh sambian deki paham ka saya pada pasarang Ki Haji Saifuddin. Maka tak paham tu sana pakuni sapora. Napa boleh sambian ngiding ngidah pakuni sapora. Mangkana mun pengajian kita mari pah bede sededung cek ke ibu. Jara ki sapuk men bental lagi. Lepas mu temu lekuk hoi. Salawat dan salam mukete pada ajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekak dima kebetulan bulan mangken termasuk bulan Kak Dima Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilahiraki. Kalau ben raja pengarap seteja sehadir ia cara mangken semua keeteti orang sekenging syafaah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin saya muljaki sareng ajunan Allah. Apona pakaula sareng patu panjenengan mi penting abadaaki acara haul. Haul lebih ketimbang kene ke acarana sangat rajah nggih. Marabu ajunan seteja guru bahkan berdasi dari jauh parabu. Ada salah satu hadis, sehadis Kak Dinto ditulis kembali sareng Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad yang terkenal dengan sebutan Al-Imam Ghazali. Itu tulis dalam kitab Ihya Ulumuddin. Panapa cepon Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Ring Teporo dan sekitarnya, kuburan nikah merupakan awal otabah sebagai pembuka dari bengla-benga akhirat. Jadi orang mati ini kesampai makin ki ada saya masuk ke akhirat. Beda eka dimah, beda i alam barzakh. Napa saya hanya alam barzakh? Berzaka dinto cepon ulama artina lengaleng ngota bedengadeng nggih. Makanya Allah ada dalam Al-Qur'an bainahuma barzakhun la yabghiyan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Antara aing taber ben aing acen bi Allah ibri barzakh. Napa barzakh? Leng aleng bendengat. Lah setiap manusia seampun seta maka rona manusia nikah cepon beda ialam barzakh. Tah Kanjeng Nabi nerasa kitabu faman salima minhu kenga ereng Teporo dan sekitarnya pasir asaus orang semasuk ke alam barzakh. Ternyata ialam barzakh oleh nikmat Allah, ialam barzakh kenging kasayan, fama ba'dahu aisar. Maka orang ni kemudian ilmu kubur lah nyaman sama rina kuburan cung nyamanan boleh. Tapi faman lam yanju minhu keng mun orang semasuk ke alam barzakh, ternyata ialam barzakh ni kaeseksa. Fama ba'dahu asad. Maka samarena kuburan orang ini kecung nyiksaan alias akhirat bakal masuk neraka. Pon secara gampang hadis ini kepemahamannya senika. Orang ini kemudian masuk aswargah napa masuk neraka mulai dari dalam kubur ni kalau pangki. Mun orang ini kemudian masuk aswargah ilmu kubur bi Allah paring nikmat. Mun orang kemudian masuk neraka ilmu kubur ni ampun eseksa. Ni kepemahaman secara tekstual hadis ka dinto. Makanya mun bade tahlil biasana doa senikah. Allahumma ja'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufarin niran. Ya Allah, kuburan-kuburan banget sepo kaula sesete petetiaki kebun-kebunan swarga. Artena sesete paringi kasayang bencek petetiaki cureng-curengan neraka. Ingat napa swarga bi neraka ada oning deh. Ada sampai Kanjeng Nabi setoman masuk ni kepaha cerita mala ainun ra'at wala udhunun sami'at. Swarga ni tak toman etengal sareng tengal, tak toman eperingi kelaben pamireng munye nakatinap. Keng lambek toman beda lagu na senikah. Sungai madu dan susu tilam sutra berbulu itu. Nak gila. Kapan berbulu pah ngelakak kari. Surga tempat manusia yang bertakwa, lambak ku lagi kini. Tetapi sebaliknya insan yang penuh dosa akan dicanggrep di neraka.
Api yang membara membakar tongkengnya. Lambat dia teh. Makai lagu mun lambat kiki je lebur artinya mungkin dah bagi. Tak pada bik lagu nak kanak sumangkin. Ante arasa caltong engak bekto apolong. Tak bisa ngangkan tedung engak katika setong tika engak jerengkong. Dok mak lagu ni. Lah manusia kalau di dalam kubur sudah mendapatkan nikmat Allah, maka orang nika bekal ngaulia swarga. Keng mun ilm kubur nika eseksa, maka orang nika tanda bekal masuk neraka na Gusti. Lah mungkin pertanyaannya senika teh. Katina apa umpama na beunga sepo kula ben sampian, seampun sek ilm kubur mungkin eseksa. On. Bagaimana apabila sesepuh reng sepo kaula panjenengan seampun seta ternyata ilmu kubur mangkene seksa, berarti reng sepo kula ben sampian bekal masuk neraka. Pon dari hadis ni kesenika pemahaman lah untungnya bapak ibu hadis lain Rasulullah hadabu senika ummati ummatun marhumah tadkhulu fi kuburiha bidhunubin kaljibal wa takhruju min kuburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya laulal ahya lahalakatil amwat au kama qol. Umat kaula cepon kanjing Nabi orang Teporo Timur dan sekitarnya termasuk umat seapa lain Nabi Allah tak pada ben umat-umat selain tadkhulu fi kuburiha bidunubin kaljibal bada umat Nabi Muhammad masuk ke dalam kubur saking dari meneratu sana pada bi gunung tapi wa takhruju min kuburiha tapi sampun yaumal ba' seapa keluar fayughfaru lahum tu sana tak ada sekali sepora bi Allah. Demi bisa aja lembut si mati ni ketusan banyak. Bidu'ail ahya marga na beda seodi adu'a aki beda seodi anyu naki sapora ka Allah. Ki terus saki bi kanjeng Nabi. Laulal ahya cak saking orang mati eta poro ni kata ada orang ngodik sing holeh, ada orang odik satu aki lahalakatil amwat celaka orang mati ni. Ni kemantuk ke cang nak kana bahasa Arab. Mafhum mukhalafah namun beda orang mati ternyata itu aki ni kata celaka berarti untung berarti ilmu kubur reng sepon kula ben sampian sekalipun mungkin eseksa secara hadis saya ada kelak mun eseksa bekal masuk neraka keng mun iya kholen maka kebedan ilmu kubur ni ka yoba bi Allah ipati nikmat tusan ipati dak sekali sehingga makila seteng betul sebanyak saampuna keluar dari ilmu kubur tusan tak sekali masuk surga Allah amin Allahumma pon kena kegelu paham lagi apa gula tak ajar lagi tak paham balik nak boleh cak gula jauh okey pada jauh nak okey terkepok pada jauh nak Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad le mangkana mangkin almarhum Marhawi bin Marsikan dan gula bengal nyakseen kak dintoh kenging rahmat ben nikmat Allah dalam kubur kejak pamausan bergelak teh kejak sodako saya perangki kesampian cece ni bidik sampai rengan dik kula kita luang ding sampean kari beda nak kapi mungkin apa mungkin mangkana mun lambak ring sepo ku tak mesen ke kula ben sampean saya ngak cong mun lem Jumat bengat wanah rebai mun beda tamu malam Jumat saya ngak tuli pak keluar aing mun aing seleko eman make sening beki seleko je kopi teh mun sening je teh pada seleko eman make sening keluar je nom ki kemarin saking dari penting ngirim kenceran dek ke orang seampun se lebih sompengan kak dinto baru pas sodako ni ke lebih dek kaji masjid madrasah jalan
orang ni kesedekah sekalian saus kencerna ni ke akili tak buang bu. Mangkana orang mata ilmu kubur jabun Allah. Cak saking odik ni ke beni haji, beni apa sah tapi sedekah. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ya Allah, kula cak tak tulia mati haram tunya kula sedekah akin kapi, kula cak tak mati haram bi kula pesek bekia ke masjid, pesek bekia ke madrasah, beri dak mate. Kapan mati pah bekia kapi apa napa ke dalam kubur saus sedekah ni kala ikresah. Keng gula ben sambian mun ki odi taro kadang pah depan ni penyakit cercer. Cerek du kali buk. Selangkek ke masjid dia minta pesek ke sambian dia balik sosong rokok 2. Buku ibrik 2, buku ibrik 500 bimpuk. Depak ke masjid kota ka amal jalan kapan ni pasang munyi na nyaring kelenter iku sa masjid atau lay kapi teh nyagu kinteng ngebubung geger. Apa napa? Polan ki odi mangkana gula andi mbai reng mbak gula ni kebah ngocah coh orang je mun ki odi nah dia nafsu je teng penteng aki gula ben sambian mun ki odi ni beni karo iki bebi nafsu teng penteng aki teh mungkin abang ki sehingga gula ben sambian laku siang ben malam sepekeran tunya jarang se aroma sa bekal matiak. Padahal mun mate tunya ikala lainna cuma labun pote ta ajai setu menang mungkin abang ki keng mun ki odi iku lopai yang penting aki nabi nafsu tunya terkadang napa napa lekeng sedekah aki nah jaringan iyang ku ya tibi eman badan apa tak ada buk andik samper pahe tampe sabak lumari sabak pah ki ngocak ka anang man paiman nak ya cangkui dia ke bayi di andi ini sabar tak sempat ngangkui panabit mati. Kapan mati bi anang pah bagi kau orang ya pi sampai embu tak yang kui lambe ki anyar. Ni karo gila 2 kali sampian. Sepertama kenjeran samper tak kule sampian bagi sampian sebelah buk. Kule anak. Karena ketika sampian setu artane kan ngale ke anak. Ni kerugian sepertama. Nomor 2 kerugian nah samper ni ke bi orang tak yang kui ya bejeng. Ni tak yang kui bi takok nak aja sampai ring mati. Cak gelak make sarong pada kak. Nengkan marina pengajian pungkar lumari nyo sarong tenggan tengah kala bagi kata tangke pola bedala miri ni gulengi berdua duk ngaji bah dia muni berde yang dina ni padahal muni kere pesse ni kata karoten keten ngangkui kula ben sambian kina bangki ku bedere ngandi pesse asli sampian ngalak terep oleh obeng seketebu depak ke rumah pas si bini ngocak tandi beras seketebu ngale ke tukang jual beli beras. Sejual beli beras keluar sepeda na tidak bensin nah ngale boleh ke tukang jual beli bensin sejual bensin cep-cepan tandi rokok ngale ke tukang jual beli rokok tak kerolur sulur ten genten ngangkui pesenggi kayak manusia bahi kelopai padahal kula ben sampean lambek lahir tak bengi bepenapa teh mangkan pun ulama manusia ni kelakar tabiat andi perasaan toma mangkan setiap peji lahir ni kata anu pasti mergem maksud apa manusia ni kelakar andi betek terong ngetibiin teronyak benyaan mun tak percaya teku beda tahlilan ngak nikah pah lur sulur nase ku tak pele cukong sejak rajaun mun kene iba jalan raja sabar sekene mi tokang cek mungkin ku mik pada iya teh mangkana mun kedung tekelero manusia ben hewan ni kesaraan manusia ketang mun nemu gedang si masak situng si masak ikatkan ketang ngeburu keng mun tepak karing turijan teh si masak ikatkan tempat si mata beko de karbet mungkin abang ki ika manusia ika lupa padahal aslina ki munda pada keng cur-cucuran soki ben miskin aslina ku beda pita nasi pita karo keng napson ku leben sampian iati napa pita na soki ben miskin ada pita na teh orang yang tak percaya sesoki andi beras belung polo kintal ku leben sampian polan melarat andi beras ning sekilo tore tanya aki ke melarat ben sesoki mun saaring akan nabi berempak pada telo pereng maki soki teh tak kira abu jengkok soki mun tak telusak tak ngakan apsa apa ni orang ni mungkin abang ki sesoki andi rambing belung lumari kula ben sampian andi kelampining telok tekumun yang kui pada berempa pada situ mungkin sesoki tak kira pahir rampai belu mun sesoki rampai belu ya tak behias je mungkin abang ki sesoki ngubengi kasor kula ben sampian melarat tidung sangker kapan ngide pada amimpe mungkin abang ki
Kapan ngide tak tahu, jak tidung ke sangker, jak tidung ke kasur pada tak tahu. Mana kemi sosan se kasurnya. Malah muntah kelero. Melarat ben soki ni ka pungaan si melarat. Si soki ngredit mobil jong aja 4 juta sebulan. Penari susah tak kok pesen tak cukup 4 juta bulan datang. Nggih. Si melarat napa pikir-pikirna. Akhir antar keluar si soki ngi mobil. Para ada pak gebring koning ro pasti melarat temu ada dem mate. Antar ka macajo nak kebun berek pada teh ongke langsung ongke ada pak kanyu ates senyetir ni ke kira pikiran semile bensinnya 200 teh sing ngampung ngidei budi di apsa bareng padahal ngampung tak kin nyetir tak kin beli bensin ada pak kaburang pom bensin nyuates pah ambu mobil cedor kok pah ngejit sing ngampung ibu dia arap pem ambu cong aban ada tu teh berempat nak mun ngobai je tublis ada petong atos mun ngobai teh bedaarkeun na cong ya karo nyumpang tanya dia nyumpang apa sen mu di mah engki na bangki mangkana kula ben sampean umpama bi Allah takdir didik rezeki tinggal ceng berengan tunyah ni kai bagi la karta padekin keseneng na ati ni kai Allah pada pamelo engki na bangki makanya banyak pesena belum tentu bisa ambil seneng teh banyak pesena belum tentu ambil tenang banyak pesena belum tentu bisa ambil tedung mun asyukur kula ben sampean makening didik bunga andik sampai situng keng syukur raja alhamdulillah ya Allah kula andik sampai situng siang kula tak nganggur bisa ngarek bedelo parluan kening jual bunga luar biasa sampai na situng eceleu andik sampai sanga tak ngide tedung kere pekeran dek remacarana eceleu aja sampai situng ibeliah mak le ebeki mak le sampai na tibi kena sepolo ni kenapso teti benih masalah urusan banyak didik urusan ati kula ben sampean naremah ka paparing Allah subhanahu mon parlo kembangan kula ban sampian bunga kula ban sampian muqaddaman kata tangke wah ibrik salabet 5.000 depan ke Roma kapan dibuka dia amplop itu 5.000 saking bungane cium pesen alhamdulillah andi 5.000 are nyari aki to 5.000 aki oleh cahaya 5.000 teh sesoki ibrik 100 haram tak gresah titi toro kadang bungane kebi Allah beni marga urusan dunya engki keng manusia toro kadang dunya ni kadeti paling raja pikiran napa sebab nafsu na kula ben sampian secara raja namangkan orang udik ni kaeteng penting akibi nafsu sehingga kula ben sampian asada kaiman sampai di bunaki muslihat nan mekasen wa cek toro kadang sampai yen tadi kebungkon seminta sombongan pakun tak beri tegangi bereng nyalar tinggi proposal tok assalamualaikum tak keluar panabit baru beda keluar bini saya keluar tah ngocak tak langkong tak ada orang ngah ya ker-ker-keran saya majalan proposal tetingku ada kan deban apsa apa ki buruk jadi dengan orang ngocak tak ada orang saking dari cereng teh dim aja turjan teh menekan tolok cak ngocak kok yang mbak mau lena gula keng matur bi Allah pada selamat amin Allahumma pramila dari kak dinto alhamdulillah tuan rumah bapak marhatap mangken paringi kelebihan tunya sareng Allah sapaja tunya saya parengaki elen jalanaki kalian jalan selesai kalau bencara yen fakaki aduaki orang sepona berempa banyak kenceran seampun dapat kenceran ni ke dapat kapi mangken di keng mangken di Bengkalan berde ngocak kenceran ni ke tak dapat cepon Bengkalan berde situng kiai ini ke andi pondok raja bahkan sudah mengeluarkan tugasan ke mana-mana ni ke bah pendapat haul ngirim kenceran tak dapat molotan bid'ah Bengkalan teh kuda kalak ngocakkan tu bulan sampang mentir tak masuk akal ke sampang amin berdalil dah napa dalil dah wa allaisa lil insani illa ma sa'a manusia tak bisa ngaule kecuali saya kalau tibi ni ke saya baca dalil dah pulang dalil Quran orang banyak norok bunte kula mun pidato ro daerah Bengkalan bagian barat konang ke barat ni ke kula ngebala ayat ni kalau karena bade Quran keng ayat ni kayak tokil karena ayat selanceng benih sanikah am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a saya tak bisa ngaulai kenceran mun benih kalau tibi ini ke benih umat Nabi Muhammad teh ni ke umat Nabi Musa bun umat Nabi Ibrahim akhir Ibnu Abbas mengomentari ayat kak dintoh cepon Ibnu Abbas mun ayat ni kalakar untuk umat Nabi Muhammad untuk kulaban sampian maka ayat ni ka iyo berhukumah kalaban ayat selain walladzina amanu wattaba'tuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai'
beda ayat mun beda orang iman ke Allah akan dipuju kulaban sampian bi kulaban bi sampian pah torok buntek lalampana kalaban iman maka nak foto ni kemudian i akhirat pangampong ke swarga na puju wa ma alatnahum min amalihim min syai puju make yampong i swarga nabi orang nyak banyak kencer na tak luang ayat ni kenunjuk aki nak foto ngampong kencer na puju berarti kenceran bisa yampongi orang lah tetimun beda sengocak kenceran tak bisa kirim maki plan orang tak bisa ngampung kenceran berarti ayat dia cuma tukang ning situng ayat situng tak oning mangkana ku lekuk mun beda ngabeda ke sampean ring bengkalan ki sampean la norok kiai seekak dinto palai kiai kak dinto akholan palai kiai kanto tahlilan kiai kanto molotan nggih depak teh kudu sering ngabeda iman kaman mun sampean tro oning ngecek kenceran ekerem kelum kopur ni ke depak tau sa nyari hadis santak keluh tahu saya nyari ayat tengki keluh Gus Dur teman ditanya aki teh ya Gus orang ngirim Fatihah ngirim Yasin ke orang semat je depak apa anje depak cang Gus Dur mi temu cak depak Gus cak dengan kok mun ngirim Yasin lok teman belih dia mun sampean ngirim Yasin bah bede budak ki beki boleh berarti keng mental teh ya boleh keng tak percaya ni lengut tiba ai mate tore kudu senah dilakina mun tak depak jaga boleh keng mun depak cak aku lian punten depak cek saking kekenceran tak bisa kalau kubi orang lain kanjeng Nabi tak ngajari badal haji kanjeng Nabi mek ngajari badal haji nunjuk aki bahwa kenceran ni bisa kalau ku sareng orang lain ben bisa yampung aki ka orang lain menter ten kula sareng ajunan bisa ai bedet nak foto si bisa ngirim kenceran ka orang sepo sehingga umpama ring sepo kula panjenengan ilmu kubur ka dintu dalam keberadaan tak selamat kalau bendoa kula ben sampean yoba bedet orang selamat umpama dari hadis sekela yang sepo kulaban sampean la takdir masuk neraka manabi enyo ona ki sapo rabi nak foto insyaallah yo be ipeteti orang yang masuk surga Allah amin Allahumma amin Allahumma paham iki mangkana saya nak foto kulaban sampean ni ke siapa ki alhamdulillah bapak marhawi ni ka lamba putrana pangaji putrana pangarti ilmu agama sehingga ketika beliau sedah putrana adu aki ketimangken tak eman tunya banyak ni kenyari tunya sebanyak mungkin ni kita cukup sebulan 2 bulan atau tahunan kek pada semalam epok rasana anapa masa nengah orang sepo ngangke sering sepo dari kata selamatan umpama andi tusah umpama lakar beda-bedaan saya yang kak terjadi dari Allah petekian margana nak foto nah andi ilmu agama tunyah beni oporan sepenting ring sepo dalam berzek selamat lemangken ku lebih sampian to reten genten nak foto ni kele siapa ki tatang kene kenolonge karo petongare teh mungkin abang ki kalau nolongnya petong ayat tahlil tentang kenika nih kasih masuk ke dalam ada tek mek edok-dok nih muntah edok-dok mek tak masuk saya tahlil aja kapan masuk nang tu batu kalang ker tak gelem nang tu batu naroma jo pereng abi kentelok biasa pada saya terus abecak lah cukup mek terus kayak pengorokan nih mun ngorok ke benggon apa kepatian beni mantan nih tak kira ngastet mun beni ring sepo mun beni nak tibi kering sepo keng mun nak foto beni karo tahlil petong are sampai 40 are nyatos are nah 1000 are no bon beto itu aki mun bina foto engki na bangki ben maria bejeng maki tak sempat cengunceng tatang ke rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira lanceng gelu ya bahasa pandaan boleh astaghfirullah li walidayya astaghfirullah li walidayya astaghfirullah li walidayya mbana norok bunti adik kere budi astaghfirullah li walidayya astaghfirullah ila ring tua tak lebih biasa ring tua geng cak cokot teh ring tua aja makin ngocak salah lah torot pentai tua na bayi orang mula umur belum polo ke atas ni kalau angkatan selamat gitu cek dengan HP tak andi WA tak tahu Facebook tak ngerti kelebu na terpes saya bah sombongan ke kakek bah sombongan dari dimajong sombongan dari corona bah alhamdulillah itu kini nama terlancang umur corona aja alhamdulillah mari corona nanyar boleh dibering lemari makin nangkin ngangkui masker boleh gini banggi saking dari akhir zaman teh tahun sangat 20 tahun yang lalu sing ngangkui burung sok je karo sapi asaka teh takok ngakan alhamdulillah 2020 mereka manusia ngangkui burung sok njai temu bi sapi sorak ngaratom pes mata na conge ko kadang kok lambe burung sok eko apa kula sediai mobil 2 masker teh mun dah jalan ke Sampang mun pah bede maca dik kula ngangkui seragam koneng agelemba nak hintuli pasang teh
mun lagu dengan kui masker bah supir dengan kui masker lebur pan itu lebih kuda lebur enggak ngaji di sapia saka ada kui terlalu lancang. Rabbi ighfirli wa li walidayya bada sepandaan boleh astaghfirullah li abi astaghfirullah li abi astaghfirullah li abi setekapi bandeng sepo bini tambah boleh astaghfirullah li abi wa ummi astaghfirullah li abi wa ummi tak deng sepo gula ni ketelok selaki embu nambah alake laki na mate alake boleh mate boleh laki na alake boleh mate epak gula telok deh macam cara minta aki sepo orang menepak telok cepon ulama sebutnya mana secara langsung tak kenapa teh mun banyak astaghfirullah li misnaji wa satuki wa misnari astaghfirullah li misnaji wa satuki wa misnari makin sebolo pada je lepas patotok ben kita tangga nak kapi pakun dapat gencerna amin Allahumma amin Allahumma mangkana pantas kanjing Nabi dari jauh-jauh hari lambat ngabala adibu auladakum bi thalathi khisalin didik potrana panjenengan kalaben telok orang taporo dan sekitarnya sampian saya ngaku potra saya ngak potrane kesangwin telok karena mun potra ta andi telok perkara ni kakau leben sampian bekal teti orang sepo serogi sepertama bihubbi nabiyikum ajari cinta ada kuste kanjing Nabi pasera kuste kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebulan mangken eman kaman molotan bi kau leben panjenengan hadirin dalam rangka ngain dalam rangka idharus surur cukan sekaligus molo ternikah apa reng oning dek nak foto ngajari nak foto mak le nak foto cinta dek Gusti kanjeng na kan kapan molo ten pahi baca sejarah kanjeng Nabi yang kina pergi ma ra'ainal isa hanat bisura illa ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallu alaika ma ra'ainal isa hanat kami tak pernah menemukan binatang yang merindukan kepada orang yang berjalan di malam hari illa ilaik kecuali da ajunan Gusti kanjing Nabi. Kanjing Nabi ni kemun malam keluar telum teh hewan ni kekerong entar kapi ontah entar petenah aren duce tak isabe yeting palo mampana kanjing Nabi isabe yeting sokona beku lebih sampian lain mun pah keluar malam beda hewan cedek ke yeting sokona nyimpang kabar aja teh le punten kanjing Nabi yang kina bangki kanjing Nabi ni nakar orang pelainan luar biasa sampai ada buaki Muhammadun basyarun walaysa kal bashari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari nikah manusia biasa keng tak pada ben biasa na manusia umpama manusia nikah pada aki kala ben betok maka kanjing Nabi pada betok keng lain betok kanjing Nabi ni kecek betua beto yakut nik kenik beda benik kan itu 5 juta kuda ben sampian betul beli care mun tak lemat trek tak baju aja baju ning betok seket leka mungkin apa ki perlu nak kanjing Nabi ni karo om ya ceraki kanak-kanak makin kan beda lagu nah wa kaful mustafa kal wardinadi Allah Allah wa itru hayabqa idza massat ayadi Allah Allah kanjing Nabi ni kepelone ni karo om mun kanjing Nabi nyeting kata dengan sahabat pah pelon dengan le magi genteluare tak ilang bau om menika teh percis ben pelon sampian teh mun kedung cekak ka kalampi papa sepek kepeng magi edin so tak ngalto teh pati titor-totor mi tokang ding sing ngocak padeng ki cak gila baidok wala dhillullahu bal kana nura Allah Allah kanjing Nabi ni kemun beda terak selain kanjing Nabi ni kaelang jeung bejeungna arapa mi ada jeung bejeungna pulan kanjing Nabi ni katerak beuteuna lampu ni mun tempona mate senter bisa sampean beda jeung bejeungna keng lampu ni kemun di mun senter jeung bejeungna tade anapa terang lampu ni ke alabeun ka terak selain sanik ke kanjing Nabi ni ke beuteuna terak
Mangkana mun mungkin beda orang ngakoh andi obu kanjeng Nabi kan ngetren mungkin saya punya rambut Rasulullah dapat dari Turki cepun ulama gempang etesna asli na panten obu nikah deureum carana kala obu nikah trade ngaki ka areh mun beda jeung-bejeng nah benih obu kanjeng Nabi obu temes naji ya. Lah diajari nak foto kau leben pancenengan sejarah Rasulullah mangkana seten punten da ikiba amoloten ikiba teh benih sesepo tak hadir pah putrana se pasang benih mun bede moloten masjid molotan umum kota bede musalla bede molotan umum kota bede pengajian umum oncengan umum putrane katori ikiba mak le kenal dek kamoloten mangkana moloten ni kan dalam ceritana kan lagu kapi tanggi apa mi lagu kapi nak kana kene mun lagu ni keseneng. Jadi mun lagu ni kanak-kanak kini lekas apal kapan apal cekak sampai tua. Mangkana molotnya kan bacaan kan berupa nadoman kebi lagu kas. Narju syafa'ata min Muhammad law kunna nartakibul muharram. Ini kan lagu was dina lagu aki. Ponan lagu kanak-kanak kini lekas apal. Jadi kapan mulai nak-kanak kini pakun cekak ilahi tambininah nikmat alaina. Makin semua pot nopot cekak mi cekak polan berupa lagu apa mi agla pon nek pertama nak foto nek ajari cinta dak Gusti Kanjeng na semoga tabu teh mungkin cak mulai dicompok si foto kap dia mulai dicompok gula sampai kak kantong ajul punjulan nek susah sikit ajul punjul na molen gula ni jadi mai karoma saki ajul punjul na boleh dik jalan la wadiah mata pak gareng apa dina re compok gula betul kia ngak kene ke kia jadi mai punjul ikan tu dek aspal sekecak nyaman de pak karoma punjul boleh gula jalan ni pon yang kedua nak foto nikah acari wa bihubbi ahli baiti acari cinta dak Gusti Kanjeng Nabi senomor situng senomor dua acari cinta dak keluarga Gusti Kanjeng Nabi paserah para habaib paserah para sayyid paserah para syarifah saya ngak mun kana foto Gusti Kanjeng Nabi cek dan badan kudu sering ngabala iman kaman mun beda Habib salah mun beda Habib keleroh kudu ben sampean cek rok norok cek abek coba aki cek congocoh pada tak seneng nyimpang saus ada darah Rasulullah yang mengalir di para habaib itu paham nggih jadi mun beda Habib tapi Habib ni kekurang ngajur ni ke anak kutu saya nyak benyang ngoreng cek rok norok tua aki boy ya Allah pebeli aki Habib ni kekelencilan saya ya Allah mak le tak teti fitnah ke orang awam sebenarnya sing ibu bu diante ke surga teh kula ben sampean saya sing ibu mangkana Allah ada bu dalam Al-Qur'an qul la as'alukum alaihi ajra illa al mawaddata fil qurba Rasulullah ngajari umat Nabi Muhammad ni ke syariat tak minta barisan pese kecuali al mawaddah fil qurba cinta de kerabat-kerabat ahli bait Rasulullah iman kaman kula ngabala saya ngak mun ka Habib cero noro mangken cowok sama nang HP ni kalo situng cowok Habib selain noro aki ejer biar Habib ni kemake salah make yan temade remah pada bi sapingan tembetok tak kira betul nasi aku lu cek tak sapi nasi ancor paham apa bener sampian Habib salah cocok iba coba aki tak kira Habib serogi teh kula ben sampian sekelero tak bener aki lah kau coba kula pun tenkeng mon Habib sekelero tinggal cek rok norok tu aki baik Allah cek coba aki paham ini karena kula ben sampean cinta dak Gusti Kanjeng Nabi maka kecintaan kak ditopak kundak keluarga dak Gusti Kanjeng Nabi ingat napak saus men arupa Habib putrana Sayyid Syarifah kula ben sampean aja kita takram akhlak dak Rasulullah ni ke putrana Kanjeng Nabi ni ke keturunan Kanjeng Nabi paham iki nomor 2 yang nomor 3 wa tilawatil Quran ajarina foto kaula panjenengan oning maca Al-Qur'an le ni kemangkin semulai tada nggih 20 tahun yang lalu tahun sangat-sangat kula ni kelahiran tahun 90 jadi mangkin umur 13 kula bu 20 tahun yang lalu tahun 2000 tahun sangat-sangat reng ngaji Quran ni kaki osom mangkin ni kata osom ngaji Quran pun mungkin apa nggih
ada haram tak ada. Makanya cek pun ulama mun sampian tro andi anak ni katro oni ngaji Quran, tro lebur ngaji Quran, sampian cek nyak banyak nyuruh ke anak ngaji, tapi banyak ngaji ya dengan anak. Ini kecara nanti. Tro andi anak ahli pejang sunat, cek nyak banyak nyuruh apa jeng sunat ke anak, sampian pa banyak apa jeng sunat ya dengan anak. Ring seponi kebeda teh, anak ni ke eseh, maka eseh ni ke bisa genteng mun beda ni ke genteng nih, aing ngaku ani. Ani kesan apa nih kak? Berapa? 2.000 hi? Tore, kiki kule ben sampian. Nih kata ning du gelas, mi bisa 2.000 beli bi sampian. Cek compok kule ben sampian sabak saya buat ring naber. Pernah mikir sini ke sampian? Abak nih kemun pas sampai ya saya ben ngaku, abi berempat ngaku abu. Sani ke 2.000. Compong hal to. Nakar sini kemun tak yen mampu nguluah nih kan. Bismillah. Mereka pidato sambil ngucak sambil mikir nih teh. Cek sekeng sepeda motor jalan, jadi perlu bensin nih ke bensin. Mun sampean kan sepeda parkir teh. Pas saya parkir kenal potong ngokos tak buambu kan. Mungkin terus sakit. Jadi paham bu saya rokok sampean. Kayak mun sepeda parkir biasanya pati itu kok kobong sih. Alhamdulillah di kapti berarti mesinnya sehat dekat tu. Pereng biri bedan. Mesin ada sekali. Kita tak nampak teh kidung kari beder pada bengas seponan dari tuan rumah gitu. Pon, nih, aing ngaku ani ke bisa 2.000 melekap teori. Padahal sabaki compok 500 tak paju. Nih ke 2.000 bisa paju. Anapa sih melarang? Nih ke melarang beden teh. Mun aing haram tak ndak make 500, mun tak percaya. Cek luange aing ngebuka bi sampean totak ke plastik. Pas aing aku ani kecuali ben plastik cek jual ben beden nikah. Make 500 orang tak kira meleh. Mun paju 500 kula nyumbang 1.000 teh. Keng cek nguti kapi tu kok pah paju banyak orang tengah kula lagi. Makin balik. Beden aku pah iberiin aing depor. Angka aki ke kula langker. Kula kan tak unik. Pagemet pakunian nom teh. Engki napa engki? Tapi ternyata aing ni keselarang ben sebagus pendapat orang ni keberi dari aingnya asli dari beden. Nah, sani kena foto kula ben sampian, nak foto ni kebekal saya tergantung dari orang sepo. Makanya mun reng lambak sekolah, SR beni SD SR, lambak mun SR sani ke Jepon. Mun SD kan A B C D kan sani kah? SR ni kebeni sani ke lambak hana caraka data sawala mun anak langka bapak se salah. Cak gotak tak nak kin pele telur aku. Terus iya. Dasam biacin mun tak ngecat ben mi kemen kaki dekinya. Artinya anak foto ni ke saya napa punten kudu mulai dari saya nak orang sep. Mun reng sepo ni ke saya teh anak ni ke pasti saya. Keng mun reng sepo ni ke saya anak pah coba tak saya. Bi tatang ke pakun saya. Mungkin apa ngi? Reng sepo tak saya, anak saya. Tatang ke pakun tak kira parjaja ni kecek saya. Tak parjaja, itu rujan, compok hula. Bade situng reng sepo lah, bereng sepo bini pada tak saya, pada tak fokus ya. Keng andi anak bini anak saya. Akhirnya bade reng laki mak mas mak. Tatang ke kapialang lang, kaki mak mas mak kan nganur aja. Apa? Allah nak cek terus lagi. Bepunten anak saya, cong. Kakek tak tahu ring tuan, cong. Punten potrana saya, cong. Cang ring tua lambek rona, lentang jibuan namrong kih, pala ring tua nang lantang maki budung tengkih. Anak saya, bikin mun ring sepon tak saya, ke anak curiga, ring gina bangki. Pelan ring sepon tak saya, makin pah balik teh. Ring sepon saya, anak saya salbut. Itu rujan bede kiai. Selaki kiai si bininya. Anak meleng sarang ntar kata tangke kaca tetangke pentong besar buton buan erabes kapi tetangke ku beda bengal kikir pah ngocak aduh beda apa yo potrana kiai hararah beda musibah apa ya situngan nyampit torot jadi kulit torot helap benih helap masakan teh
Keng pulan ring sepona saya, ring sepona bagus, anak kita saya ya bagus sebi orang. Paham lagi. Beda nih, beda. Mangkana kuda ben sampean mun anak terus saya, cek banyak nyuruh saya ke anak, sampean pas saya di ring sepo, anak bekal saya. Tahun sangat-sangat minta ngaji kabeh lambe. Teh, cek ring sepo ni ke ngaji, anak minta ngaji ya. Cek dengan mungkin dapat boleh anak sing ngaji, cek embung tak ngaji. Mereka maurib, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Nih bawang merah berkulit putih mulai. Cak gelak grup nak je bu. Nyampi di dalam. Iya bu Arya Bayu nala keluar reko. Dilangker ke amper mantok ben matuar bu dengan jungdak ngadeen. Kau tengah ngaltok tega tak itu. Lambat mi tak ngaji cak ring sepo ngaji. Tengki apa ngki? Padahal lamba ada lampu ngakui omplung memang kan lamba ni kemun ngaji nundu koca potena celeng di ko sedih mun la ong ke mau urip lamba kelangker mun tak tegak sa tau le toron ngaji keng magala ngaji abit ni lo banyak oleh lamba cak dengan ngakui omplung bade ceceleng ngapure peke etono yo pak di samping harapa mi agel tersinggung sampean mungkin apa ngki ngaji kapir yang lamba je teh keng karo orang lambat ni kemun ngaji kurang anganga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Selambak je teh. Matura kurang anganga. Mun saya sorba je talempas anganga gelu. Wajah kalu lillaki kantata. Buduki ya ji ya. Akhirnya pebicek sareng pondok pesantren Imam Hafiz, Imam Asim ngaji itu 2 jari hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ni kalau pebicek ngaji nah nggih du kriki fathah ni kakek du kriki normal bagi du kriki mun ada sengai erwan dia pada kan tata boleh dikini ngaji lambat cak mungkin tak ya Allah mungkin in mainan ni kene boleh ni teh aneh 24 jam tengah te sampean ring sepo cak kormo-kormo lagi ngak ni kebetulan mun tak siap mantau kuleban sampean ni pakala ilmu nabi anak nih kemana kini bisa ngirim kotang nih kata muntak lero make esena norok kia haram mungku kulen oleh kere mi bina kana saya enggak muntak jap siapa ku sampean kulen sampean ni pakala ilmu nabi nak potun in mainan napa mungkin saya tak ada TV 24 jam non stop tambah nikah lambe mi tak ngaji cak in mainan lambe tak ada teh mungkin apa ngki TV lambe rang zaman kula kene tahun 2000 ni bagi bade TV lambe hitam putih aja si andi karo kelebu nato aja kapan nikun nangkin tebu akhir rebana gelu mun rebana tak tebu akhir haram tak yo di TV na salah TV na pane petek le setengah jam gembur kero ke tengah dei tak kuat lagi na aja bernana pote celeng mun tura bernana kin beri kaca biru kapan kaca biru pasang haram make lagi kina biru kabeh dalam ada in mainan TV apa teh amin HP ada HP lembek buk mangkana selamat napain main mulai nik binian ngaji kata karo keng daun gedang undaun buang papa-papana sek ebek ke genteng beri abuh beri aing cekro ceken saari wal jualan pesena daun ribang mun lema ibu koning mun saibu biru lambe lake bude-bude ada masjid apa long pada lake apa saya kemain abu karo bu ketompo pan sekut nong kudungan pahe kemi cok konjong mungkin apa lagi? Mungkin rebuk tu dia nak foto teh. Rebuk cek sampai andi nak foto tak oning ngaji Al-Qur'an. Saya harap kula ben sampean ketika situ. Tak ada teh kecuali nak foto teh. Nak foto saya harap mangka alhamdulillah mungkin Bapak Marhawi sareng Allah Subhanahu wa taala pak andi keluarga saya nak foto ne pangerteh sehingga ring sepo bude kirim kelaban kenceran pak kuaban bunga namang kente
Pramila dari kak dinto kula ben sampian tore nak foto ni ke siapa kiongku telo ki ibune sang waki bihubbi nabiyikum cinta dak Gusti Kanjeng Nabi wa bihubbi ahli baiti cinta dak keluarga Gusti Kanjeng Nabi dak nak foto kotoran Gusti Kanjeng Nabi wa tilawatil Quran oning maca Al-Quran Allahumma ika menurut terus haki katini ka makin butuh zaman je tengkana zaman ni tak kira jan genteng pakunjan akhir pakunjan cuba kula ben sampean ken seten punten kula ben sampean akad teng tuari usaha pakun mak le bagus cek sampai andin apa tak one ngaji engki saya harap nek kula ben sampean mun masalah zaman ni kajan cuba bukan jing nabi ada bulan bo sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan budian zaman jamun lapara kiamat manusia bakal lebur kalema lupa kalema sepertama yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah manusia ni bakal lupa dak ke akhirat lebur kau di antunya tahun 2000 mun beda orang ngalong polong ki biasa akan de akhirat ni ke biasa de remak anak semati ayo tak iya le kocang beda malaikat ngi beke teke teraja epekol ring toporo temor tak mabek biasa lamba akan de akhirat mungkin menalong polong ni ke kula sing ngampung ngiding termasuk kula ti biasa akan de mun tak akan de mobil mun tak akan de PC akan de rumah mungkin apa nggih yuhibbunal mala wa yansawunal hisab ya hari kiamat budian mun lapara kiamat mun lapara bi makanya kiamat ni kata ning prediksi ada orang tahu kiamat kan kini bangki Kanjeng Nabi saus tak oning makanya ketika ada sahabat atanya ada orang berdua mata sa'ah bila kiamat wa masta'adatta apa persiapan kaki tak jawab kelebihan bekto Kanjeng Nabi tak kira tahun 2020 dia kiamat lah ke beliau tanggal dari bering tanggal 15 bulan Ramadan hari Jumat kiamat pahala telpon macam dia sebeda pencer mulai teh mak le mati arung bareng jak kapan mulai salah tak mati bo lempo cek lambat kiamat 2012 mari burung pah makin kiamat boleh ku tak mari lambat tanggi ku tak teka beda lagu na bareng lambat rame rota kota kampung bentisa kiamat lah para orang sosa cangring Amerika bekal beda gempa 2012 langit dumpa ku lagi mentuk 2011 kira pikiran dia ku lagi beda lentu ni aduh mun pah lentu aku yang ku lagi kita abin ni 2015 ambu mentuk langsung abin ni gula puk alhamdulillah len tu tibi ban malam mungkin tak ada dan di Amerika aja 2012 burung 2020 kiamat pole nah kan aku lekuk saya apa sih ngabela mun ngabela beda waktu nak kiamat gula ban sampean wajib tak percaya paham gi gula ban sampean balik ngabela la tanda kiamat saus yang Kanjeng Nabi ada bola taqumu sa'ah hatta la yabqa may yaqulu Allah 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 kiamat ni tak kira terjadi mungkin ibadah dengan debu Allah ketimbang ibadah zikir ibadah tahlil ibadah pengajian kiamat nikah bakal nyorot cuman cak dengan gula ben sampean padi boleh sini kau percaya boleh sini kau percaya Allah kayak nyonyo-nyonyoan bi orang ya cekai kol 2 malam rong telur pegemet telur ada sekali ya tengkana gula tak ngocak kesampian cak gula ngelaki kiai Roma kole mak apa jaga bini-bini jaga kak jaga apa lek telur masak telur apa jangku telepon di pencer kak mentro selamat tepung kita sepuro ngela telur can siapa lek nak kena kene wali ngocak ingin laki lemak gula teh ngarale tak temate teh ingin gula syukur alhamdulillah le baru kena nak kena kene jang gula akan telur gulaku haram mulai kabin tak teman dengan laki telur kol lemak gula baru hilang decubari akhir sesiang aku le tero ni ngak napa nak kena segini sing ngocak je kula mun kena kene ngocak lok geton kak pelambak Quran saksi Nabi Yusuf nak kena kene ngocak saksi Najuret ki kene ngocak anak masjid to kabulana Firaun ki kene ngocak Nabi Isa ni ki nyoso bisa akan de pelambak nak kena kene bisa ngocak kula sini ku video ni kalak geton nak kena kene sing ngocak je ki kene jeng lanceng teng kula pikir-pikiran mun nak kena kene ki kene pada bendi kapan nyoso ku tak elang koncong ni koncong kiki nak nyaku koncong apa deh tak kira jangan bagus zaman Siapa Kanjeng Nabi pokong gula ku mana perang kiamat yuhibbunal mal wa yansawnal hisab orang ni kebekal lebur ke harta seneng ke pese siasede kaiman kalau pai jak tunya ni kebekal bitong budian mentak percaya tori bukti aki sampean mun lebet nyuates ke berak ke timur ku tak benyarin ku canteng onta laki bini sa gunceng ronta laki rote mun sampean ku obeng du lamber 110.000 mun kutu masang berempas pasang
10 alhamdulillah. Lekung lebet boleh andi obeng 115.000 berapa saya beki. Pentran ben engkok kaki buki yo. 5.000 kok. Lekung lebet boleh andi obeng 116.000 berapa saya yang telaki. 1.000. Tapi kelak masang 10 je bunyi keng lampak keng ada sekian anki ya pesen. Cak sekian biasa masang malam malam pentai sosok minta sekarang ibu kini sambian. Pah nih kak napso cek raja nani. Mun sampian ebuan andi dua, andi ebuan anyar ben andi ebuan laju. Saya yang telaki saya anyar napa saya laju? Saya laju padahal make saya anyar pada saya ibu. Ben make saya anyar deki ili kebeli arami saya lotok saya beki ke amal je. Saking dari raja dan nafsu bener kanjeng Nabi ada bu yuhibbunal mal wa yansawunal hisab. Lebur ke arta. Kalau pai cek bukan dihitung sehingga nyumpeng eman abri todus eman menteri Allah kuliban sampean sahadir teti orang si ahli sedekah amin. Caknya banyak bisa 2.000 ke masjid 2.000 bisa 1.000 karena al-mu'ta bi qadril mu'ti paparing ni kak yoko dari sabri sampean nyumpeng 2.000 beda pejabat nyumpeng 10 juta ke masjid kama banyak kencerna mun pesena banyak 10 juta ken mun kencerna banyak ding sampean 2.000 arapa sampean nyumpeng 2.000 ya sang pesena kare 5.000 andi petong ibu kapin senyumpeng 10 juta pesena kare 3M mending 3M sampean 3M jom beli cendul ngambang teporo ne teti kemampuan tinggal makin yang 2.000 lah 2.000 ya yang bulan gula pidatu sini kampian pah masang 2.000 kapi tak ada mare benih pah tahu lele berkatunya benih pah hambu salak ko teh deki bulan gula pidatu sini kampian pah tak alak ko kan leku pah ngilang ker debora sampai duhur motor tasbih injak makin matuan ngocak poter tasbih aja cong kapan lapar kelah tasbih ne mun tak terus senger tasbih naring ya pun tenalako keng coman cek kelopai cek tunya ni kebekal dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu. Yuhibbunal makhluk wa yansawunal khaliq. Ya akhir zaman orang bekal lebur ke makhluk ke Allah, lupa ke seteteki makhluk. Lebur ke sape, lebur ke manu. Mungkin abang ki. Saking lebur kol petto orang kita ada rumah sape na laman didukan teh. Kapan pukul sangat pas gendengan sape. Benih yang tahu lebur ke makhluk yang Allah cek kelopai yuhibbunal kusur wa yansawunal kubur hari kiamat mun lapara budan orang lebur bangun Roma paraja pagenteng wa yansawunal kubur lupa ngakuburan benih tak oleh bangun Roma make petok tingkat keng kuburan cek kelopai mun malam mun tak cek leson apa jeung tahajud mun tak cek leson mari apa jeung ngaji Quran sampean mun tro ngaji Quran jauh mun sampean andi sajadah tempat pebejengan nya masang katok Quran sabe ka ieu pan mari apa jeung cek mun tak teu ngaji pala ngaji banyak sengka ngaji didi tak napa terus-terusan khairul a'mal adwamuha wa in qallat karena kelakuan bagus nih lebih bagus nih kayak kelakuan terus-terusan makin yang didi mari duhur buka a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Taha sadaqallahul adzim kita bang ngaji sekali asar buka boleh bismillahirrahmanirrahim ma anzalna alaikal qur'ana litashqa sadaqallahul adzim insyaallah kum punya belu hatam toh aja keng tempeng tak ngaji sekali bagus dan nikah paham iki nikah lampuna kuburan karena kuda ben sampean belum tentu bisa jaga malam ya keng mun bisa tak cek sonah jaga nikah lampu mungkin abang ki makanya kanjeng Nabi ini kebun malam ini ke sholat tahajud maka jika Nabi ini kecek iman kuat andi raji Sayyidatuna Aisyah ini kebek semua manja karena umur muda mun kanjeng Nabi pujang tahajud ini ke Siti Aisyah apa gentang ya deng sini kita nonton kanjeng Nabi tak terganggu ngalle pak kuna sholat boleh mun tepak ka hulil yasin apa jang jaga malam bah ni bini gentang ya dak rukung langsung ngasujud ke cakilla tak tahu kaki ngelak kakria salah kaje kan salah kaje senomor 5 cepon kanjeng Nabi akhir zaman manusia ni kebekal yuhibbunal ma'siyah wa yansawna taubah lebur ala kudu saking tak lebur minta sepora ke Allah Subhanahu terselamat teh amin kanjeng Nabi pan rasaki wa idza kana al-amru kadzalik ibtalahumullah
mun orang lah ketika din tapi Allah bakal beri musibah. Napa musibah nak? Al-ghala laib. Masa laib makin cek jan makmur. Makmur keberadaan keng ate laib. Lamba orang menebuk kacang ni kita ada pak rumah ipa lain ding kuru ding tang macedik sebeda pelengan ding tang macedik sebeda enyuates ding tang pisan sebeda etolang ater makai ada rat enggi mungkin mikir kacang jagung begitu tang genas sing malam tak ayabi ikul kasbu makulo ate selaip muntunya banyak mungkin nomor 2 wal waba. Mula orang lebur kalema lupa kalema ki puru kasabakal ibri musibah penyakit sesa alam ni karata. Kula taon ning napa hadis ni bedegat na ben corona taon ning kula. Ing sejelas kila senikah hadis. Pas nomor 3 dibun kanjing Nabi wal maut adal fujaah bektone kepekan osum orang mati tak sakit. Depak na banten. Lagi kiki saus story. Keng Allah kula ben sampean sahadir mentir selamat. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Mangkana saya nak foto kuda ben sampean tori repu tori jaga pasai bagus ni ketabungan kuda ben sampean dari odi sampai sete menteri Allah tati ilmu semanfaat terus terus lagi ke Saifuddin Deki kule rojak rontoron di sampean mun sampai semalam bede ngunceng pengajian keng keman toguk hah secemaki sampean kuat kule secemaki ke Saifuddin secem 2 jam berarti sampai koltung nih kuat tujuh sampai koltung tak kulian tujuh ani koltung kuat tujuh cak kulian kula toron mau lihat iki terbi Allah bisa ayam laki mentiti ilmu semanfaat orang ben lebih dan kula nyun seporah mana bi beda kesalahan kekeliruan asli umber dari kebutuhan ben keendengan ten kula mana bi beda bener dari saya pada pak asli min kafadhal dari Allah subhanahu wa ta'ala subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik menteri pelanceng umur tapangkin lain kesempatan dalam keadaan sehat dan kegeng ridho pun Allah burung beok burung gagak burung cendrawan burung cendrawasih terima kasih akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.